Tamronilt on müügile tulnud uus super zoom objektiiv, milleks on siis 18–200 mm. Ja see on super zoom objektiiv, sellepärast sellega saab pildistada väga laiu vaateid ja sellega saab pildistada väga kaugeid asju, ilma et peaksime ise lähemale kaugemale minema. Samuti on see objektiiv, mis on väga oluline, varustatud stabilisaatoriga, mis teeb temast kõige soodsama Tamroni zoom objektiivi, millel on stabilisaator. Tamroni 18–200 zoom objektiivi kõige olulisemaks omaduseks ilmselt ongi tema zoomi võimekus. Siis 18 mm, mis on lainurk, kuni 200 mm, mis on siis tele. Ja soovita väga hästi just selliseks igapäevaseks pildistamiseks ja loomulikult kindlasti ka väga heaks reisiobjektiiviks. Ja vaatame kohe, mida me saame teha 18 mm peal. Näiteks, kui me zoomime 18 mm peale, mis on hästi lai, teeme pildi. Nii, ja me saame sellise hea avara vaate. Mahutame pildile palju asju. Kui me nüüd tahaksime ka siit samast pildistada mingit detaili, siis me zoomime sisse 200 mm pealt ja teeme pildi. Ja nüüd me näemegi, et me saame tegelikult ühe väikse osa pildist, ilma et me peaksime kroppima või lõikama või suurendama pilti, me saame ühe väikse osa pildist tegelikult veel kord suurendada mingi olulisema detaili. Ja see ongi selle objektiivi kindlasti kõige olulisem kasutusmugavuse poolest, just tema suur zoomi ulatus. Aga vaatame lähemalt ka seda, milline see objektiiv siis välimuselt on. Objektiiv on meil varustatud päiksevarjukiga, mida saab siis eest ära võtta ja tagasi panna nagu ikka. Seejärel on meil teravustamise rõngas, mis on küll kitsam, aga ega seda väga tihti tänapäeval kui enam ei kasutata. Selle võrra laiem on meil jällegi zoomi rõngas ja konkreetne kätte saada ja zoomida. Zoomi rõnga lõpus on meil tegelikult selline zoomi lukustus, mis tähendab seda, et kui me selle sisse lülitame, siis zoomi rõngas enam ei toimi. Ehk siis kui me kaamera üle hoiame, siis objektiivi vaju omaenda raskuse all lahti. Siis on meil siin kaks lülitit. Kõigepealt loomulikult autofookus ja manuaalfookus lüliti. Ja uuendusena siis ka stabilisaator. Võrdluseks olen siia kõrvale võtnud ka vanema versiooni samasugusest objektiivist ja esimese asjana kohe hakkabki silma, et uus on natukene pikem, natuke suurem, aga just nimelt sellepärast, et uuel on sees siis stabiliseeriv element, et vanal see puudus. Ja muudki disaini erinevused, eks ole. Siin rõngas on natuke teist värvi, veel kuldne, teise selline hallikas. Ja loomulikult kohe näeme, et puudub ka stabilisaatori sisse välja lülitamise lüliti. Ehk siis vana objektiiv ei olnud varustatud stabilisaatoriga. Ja loomulikult on nüüd kaks objektiivi ka nende optiline süsteem on natuke teistsugune. Vana objektiiv ei olnud ka varustatud tihendiga ja isegi tagantpoolt näeb natuke teistsugune välja, et uus on kuidagi sellise nagu tihedam ja tihkem. Tamroni 18–200 mm super zoom objektiiv, nagu öeldud, on varustatud stabilisaatoriga. See on selle jaoks oluline, et me saaksime pildistada näiteks hämaras teravaid pilte, kui meil ei ole statiivi käepärast. Ja tegelikult ka juba siis, kui isegi me tavalise ilmaga 200 mm peale zoomime, siis juba tuleb ta kasuks. Et näitlikustamiseks me teeme siit paar videoklippi lausa, kus me näeme ilusti ära, mismoodi see toimib. Ehk siis kui me esimese videoklipi teeme siin näiteks ilma stabilisaatorit, siis me näeme, kuidas pilt hüppab ja väriseb. Kui me nüüd järgmise videoklipi võtaksime nii, et me lülitame sisse stabilisaatori, siis me näeme videopildis väga hästi, kuidas see pilt jääb nagu paigale naelutatud. Aga see ei tähenda, et seda peaks kasutama ainult videofilmimisel. See stabilisaator toimib tegelikult väga hästi ja ongi ennekõike mõeldud siiski pildistamiseks. Aga nagu öeldud, nii video kui ka pildi jaoks mõlema puhul ta toimib ja toimib väga hästi. Ja selline ongi siis Tamroni uus 18–200 mm stabilisaatoriga varustatud super zoom objektiiv. Nagu nimigi ütleb super zoom objektiiv, me saame pildistada kaugeid asju, see asub meist kaugel 200 mm juures, me saame pildistada 18 mm juures laiu avaraid panoraamvaateid. Ta on varustatud stabilisaatoriga, mis aitab meid välja hämaras, aga ka 200 mm juures pildistades. Millal kasutada? Igal ajal, igal pool. Reisile kaasa võtta, hea mugav, ei ole vaja palju objektiive kaasa võtta. Igapäevaseks kasutamiseks ühe objektiiviga saame kõik asjad ära pildistada. Hind saab tal olema väga soodne, nagu öeldud, kõige soodsam Tamroni objektiiv, mis on varustatud stabilisaatoriga. Ja pildi kvaliteedi poole pealt võrdlesime siin selle eelmise põlvkonna omaga ja üldkokkuvõttes mägede suuruse vahesid muidugi ei tulnud, aga siiski oli näha, eriti just kaadriservas ja kaugemate objektide pealt, et uus objektiiv on natuke teravam, kui oli eelmise põlvkonna siis 18–200 mm objektiiv.